Yaꞈ hk'aˇ, mawˇ teˇ ceuˬ laˇ mehˍ, laꞈ shawnˍ teˇ ceuˬ la k'o, kuiˉ-e ve k'o, kuiˉ-e k'o maˇ hk'aˬ ha lehˬ. Chi a yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kaꞈ chaw yaˇ chi-a, ngaˬ hui piˇ yaꞈ kehˉ g'a ve chaw leuˉ leh ha lehˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ liˇ chi hk'e cawˬ ve naˉ. Nawˬ awˬ ha htawnˍ ve teˇ hpaˍ hk'aw, chaw chi beuꞈ chi ma ma teˇ geh pawˇ htawnˍ ve hk'aw lo yuˬ k'awꞈ la htaˇ, awˬ ha oˇ hk'aw nawˬ a shu g'uˇ suhˍ nyi ve nawˬ to a yoˬ maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kaꞈ ngaˬ k'oˆ ve chaw chi taˇ kaꞈ paˇ la pa taw, ngaˬ hui a shu awˬ hk'aw ceh dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ kuiˉ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve k'oˆ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ le. Ngaˬ hui maˇ cawˬ leh maˇ taˇ g'a ve chi, maˇ cawˬ leh, aˬ htoꞈ te k'awꞈ maˇ cawˬ le k'o, ngaˬ hui maˇ taˇ leh maˇ cawˬ ve ceˇ. Chi nyiˇ maˬ lehˬ, k'ai kuiˬ maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ pa taw nawˬ maˇ taˇ le, awˬ lawn maˇ cawˬ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma maˇ cawˬ le, maˇ taˇ leh maˇ cawˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ chi hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ naˉ, teˇ tehꞈ k'o Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui maˍ laˇ cawˬ, nawˬ g'a ve aꞈ kehˉ piˇ ve chaw leuˉ leh awˬ bon cawˬ ve ceh, awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu k'oˆ a ve. Piˇ ve chi hk'aˬ hk'e taw taw ngaˬ hui awˬ bon uiˍ le, Liꞈ hpu nyi htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ tuˬ ve tanˇ tuˬ ve laiˉ kaꞈ laiˉ pawˆ leh, tcuh G'uiˬsha teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ pa Liꞈ hpu htaꞈ piˇ tuˬ ve chi a caˉ taˍ leh, awˬ g'aˇ laiˉ tuˬ piˇ laˇ taˍ ve cawˬ ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ nawˬ shu htaꞈ piˇ tuˬ ve chi haˍ ve pa taw, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon maˇ g'a kaꞈ cawˬ law shaꞈ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve cawˬ ve le. Teˇ hpaˍ chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ha lehˬ g'aw nyi g'a ve hk'a shuˍ, shu htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui piˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve cawˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve G'uiˬsha ve a loˍ le. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi maˇ dawˇ nyi hk'a shuˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ. Awˬ pa awˬ bon jaˇ, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ caˉ taˍ leh, co ha ve shiˍ hpaw laˇ sheˍ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ caˉ taˍ leh, bon hpehꞈ piˇ laˇ sheˍ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ caˉ leh ngaˬ nyi ma awˬ hk'aw yuˬ tiˍ taˍ ve, ngaˬ hk'e k'oˆ a shu awˬ hk'aw ceh dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ hk'e teˇ pawˆ g'a hpehꞈ g'a laˇ. Ngaˬ hui g'a ve kehˉ piˇ k'o ha lehˬ tuˬ yaˇ hpehꞈ ve teˇ hpehꞈ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ ve chi ha k'o caˉ chi laˇ tuˬ suhˉ ve htaꞈ cuˇ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ ve awˬ hk'oˆ maˇ piˇ piˇ tehꞈ shu a, awˬ hk'oˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, piˇ g'a ve teˇ hpaˍ cawˬ naˉ hpu shi ceh maˇ heˆ a. Tawˇ pa nawˬ chaw teˇ g'aˇ mawˬ leh, hehˉ lehˬ sheˍ lehˬ te maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ te chaw maˇ hkeuꞈ te, yaꞈ hk'aˇ shu shu g'a ve chaw nyi ma hk'aw dawˇ sha k'ai ve, awˬ hk'oˆ hk'aˆ jaˇ ve. Lehˬ, ca pa taw cawˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ lo a htoꞈ ma taw ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ taˍ leh, lehˬ ngaˬ hui piˇ ve k'o a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpaˍ iˉ jaˇ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ, lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ caˉ taˍ leh, maˇ g'a yehˇ yaꞈ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Lehˬ maˇ g'a yehˇ yaꞈ tuˬ. Awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui maˍ laˇ ve lehˬ, Luˉkaꞈ 12, 16, 23, paw sha paˍ teˇ g'aˇ yawˇ ca tiˇ te ve ceˇ, caˬ shiˍ teˇ hpaˍ g'a maˇ jaˇ. Leh yawˇ hk'e k'oˆ leh, Ngaˬ ve nyi ma-oˬ, nawˬ dawˇ sha mawˬ leh chehˇ ve, ngaˬ ve nyi ma-oˬ k'oˆ leh ngaˬ ngaˬ k'oˆ ve, yawˇ awˬ pon ceh dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ ve. G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ teˇ haˉ lehˬ, chaw luˬ paˍ-oˬ k'oˆ ve naˉ, nawˬ shaw hpoˆ a k'oˆ a shu ve le. Yaꞈ puiˉ a nawˬ ve co ngaˬ yuˬ hk'aw tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve ga laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ G'uiˬsha piˇ ve awˬ bon htaꞈ maˇ dawˇ dawˇ leh hk'e taw g'a hkanˍ caˇ ve awˬ teˇ hpaˍ caˉ taˍ leh shu htaꞈ piˇ tuˬ yawˇ maˇ dawˇ nyi le. Shu G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te tuˬ maˇ dawˇ nyi, sha teˇ hpaˍ chi teˇ g'aˇ chi lehˬ yehˇ yaꞈ chehˇ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. A shaꞈ teꞈ nyi a teˇ g'aˇ sha teˇ lonˉ Laˍzaˍruˆ ngaˬ hui kaˇ cawˬ ve, cawˬ maˇ jaˇ sha teˇ lonˉ yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ g'uˇ suhˍ tehˆ teh la ve Laˍzaˍruˆ a, nawˬ leh pa Laˍzaˍruˆ a ceh kaꞈ yawˇ maˇ caˍ tiˉ gaˇ. A yawˇ maˇ te ve. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui g'a ve awˬ teˇ hpaˍ cawˬ, awˬ teˇ hpaˍ nawˬ lo la htaˇ kaꞈ k'o teꞈ chiˉ maˇ yuˬ la ceˇ. Nawˬ tawˆ e htaˇ kaꞈ teꞈ chiˉ yuˬ tawˆ maˇ g'a ve awˬ shu maˇ le. Chi a pa yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'e teˇ hpaˍ na g'a leh, awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha daꞈ laˇ ve ngaˬ hui maˇ g'a yehˇ yaꞈ tuˬ ve teˇ maˬ ce, a nyi uiˍ jaˇ le. Chi a pa taw cawˬ lo ngaˬ hui piˇ ve chi awˬ g'a ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui htoꞈ ma taw ngaˬ hui awˬ bon uiˍ le k'oˆ ve chi teˇ maˬ caˉ taˍ leh ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi k'ai le. Hk'e k'o piˇ ve k'o caˉ taˍ leh ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ aꞈ, ngaˬ hui hpu taˇ taˇ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ piˇ htaˇ G'uiˬsha geh teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ bon g'a k'awꞈ kaˇ leh, G'uiˬsha tanˇ piˇ kuiˬ ve chaw le, tanˇ piˇ tcuh ve chaw awˬ ti kanˉ teˇ maˬ chi ngaˬ hui kuˬ hpehꞈ leh hk'a dehꞈ tanˇ kuˬ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. G'uˇ suhˍ teˇ ceuˬ ngaˬ hui dawˇ nyi gaˇ ve chaw, awˇ chi teˇ pawˆ piˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ leh 103 pa miˇ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ ga tiˇ leh g'a ve awˬ bon ceˇ. Lehˬ, ngaˬ hui awˇ chi teˇ pawˆ piˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ ehˉ 103 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, ngaˬ hui hk'e te haˍ ve g'awˇ ve chaw hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve chaw hui lehˬ g'a ha lehˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ ceˇ. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ ga piˇ chaw lehˬ, chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve awˬ lawn hk'aw ngaˬ hui a ciˉ k'awꞈ nyi le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, yawˇ hui chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo le, maˇ k'ai sheˍ htaˇ naˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpaˍ k'oˆ le, Yoˇhanˬ 12 ehˉ 8, haˍ ve g'awˇ ve chaw hui lehˬ nawˬ hui yehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaˇ miˇ teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ hui bon hk'oˆ teˇ maˬ yuˬ leh oˇ k'o dawˇ hk'oˆ leh naˍ ma hawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ lehˬ shehˍ piˇ htaˇ, chaw teˇ hpaˍ oˇ chi yuˬ leh, teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ ca g'a taˍ ve hk'a shuˍ k'awꞈ hk'aˆ ve le, yawˇ hui cawˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cawˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ ga piˇ cawˇ te ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ geh chehˇ ceˇ, oˇ ve nawˬ ga piˇ lehˬ, awˬ lawn k'o ngaˬ hui haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ cawˬ nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ pa taw, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ maˇ cawˬ laˇ, cawˬ ve. Ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ cawˬ laˇ, cawˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo, bon maˍ ve 15 ehˉ 7 te 11 hk'aw nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ g'a mawˬ leh, ka naˉ 10, yawˇ htaꞈ ha lehˬ ha k'a ga piˇ, oˇ hk'e te ve k'o teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Lehˬ, bon maˍ ve 15 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o ngaˬ hui G'uiˬsha chaw yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ pa taw naˉ, chi teˇ hpaˍ kaꞈ haˍ g'awˇ ve k'awꞈ maˇ g'a tuˬ ga piˇ hpehꞈ tuˬ, cawˬ lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Ca ma lo Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi gaˬ la tuˬ awˬ naˉ teˇ geh, teˇ geh lehˬ, teˇ geh hk'a cawˬ ve hpu shi teˇ hpaˍ, hk'a cawˬ ve g'awˇ teˇ hpaˍ teˇ geh k'oˆ leh, yawˇ hui yehˇ ve k'oˆ cawˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ nyi leh oˇ kaˬ lo kaꞈ maˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ le. Ca ma lo cawˬ ve ngaˬ hui bon maˍ ve 15 ehˉ 7 te leh 11 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ hk'aw gaˬ teˇ ceh, nawˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ haˍ g'awˇ ve htaꞈ mawˬ k'o, maˇ nyi gaˇ ve hk'a te haˍ g'awˇ ve chaw le Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'o kaꞈ, yawˇ htaꞈ maˇ loˍ k'o, chi ma ha lehˬ ha k'a ga piˇ ceˇ. Jeˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hk'e le g'a ponˬ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ neˇ la chehˇ pa taw, yawˇ htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ chiˇ piˇ maˇ g'a piˇ ve gaˇ ve hk'a te, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ chi hk'e ve nawˬ hui nyi ma awˬ hk'aw taˇ loꞈ la piˇ. Nawˬ hui yawˇ htaꞈ hu maˇ chiˇ piˇ k'o, yawˇ nawˬ hui htaꞈ venˇbaˆ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ tuˬ oˇ htaˇ nawˬ awˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ gaˬ la tuˬ. Jeˬ a, suhˍ hk'awꞈ k'o teˇ pawˆ lehˬ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ jeˬ sha ve ponˬ piˇ awˬ yanˇ cawˬ ve. Oˇ yaꞈ nyi suhˍ hk'awꞈ gaˬ la paˇ tiˉ leh maˇ chiˇ piˇ-oˬ ve naˉ, lehˬ, oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a te ve naˉ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aw chi hk'e cawˬ ve. Yawˇ htaꞈ ha lehˬ ha k'a ga piˇ-oˬ, oˇ hk'e te k'o teˇ ceuˬ le k'o G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. nawˬ hui ngaˬ htaꞈ nyi laˇ ga laˇ ve, ngaˬ hk'aw hk'aw lo chehˇ teˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ ca nyi la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ htaˇ nawˬ awˬ bon hk'aˬ htaˇ le Jawˇmawˇ nawˬ ehˉ maˇ mawˬ ve k'o, hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, chaw yaˇ awˬ pon i ve chaw teˇ g'aˇ te piˇ cawˬ ngaˬ te laˇ hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi ga piˇ tuˬ loˍ ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ, ga piˇ tuˬ loˍ chehˇ teˇ hpaˍ lehˬ, te piˇ ga piˇ cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te laˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, ca pa taw g'uˇ suhˍ teˇ ceuˬ hk'aw lo haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ ngaˬ hui ga piˇ ve, puiˉ hpehꞈ ga piˇ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o a htoꞈ ma g'a le. Ngaˬ chi k'oˆ hk'e le, ngaˬ hui k'awꞈ kaꞈ ngaˬ hui chehˇ htaˇ ga laˇ tuˬ ve dawˇ sha ve ha lehˬ ve lehˬ, teˇ nyi awˬ bon uiˍ ve chaw tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ ve teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ g'a tuˬ ve tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te leh g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o, g'uˇ suhˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ ngaˬ hui shu aꞈ ga piˇ taˇ piˇ leh ga piˇ awˬ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ ma ma ngaˬ hui a tuˬ cawˬ le. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ le. Lehˬ, ngaˬ hui tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 5 ehˉ 36 te leh 42 awˬ hk'aw lo a ciˉ nyi le. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui a htoꞈ ma g'a mawˬ le. Dawˬkaˍ ve ve awˬ laꞈ g'awˇ ma teˇ g'aˇ ce. Dawˬkaˍ chi awˬ hk'a ma da ve ceˇ cawˬ yaˇ ve mehˬ awˬ laꞈ g'awˇ mehˬ. Htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ lehˬ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ puiˉ ce. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hkeh taˆ la maˇ k'o, G'uiˬsha hkawˇ nawˬ maˇ kaˇ puiˉ ce. A shaꞈ teꞈ k'o lehˬ, Dawˬkaˍ lehˬ, chaw ngaˬ hui yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ cawˬ a htoꞈ ma te le k'oˆ htaˇ, oˇ kaˬ lo yawˇ hui hk'aˆ, yawˇ hui chehˇ kuiˬ awˬ te hk'aw lo mehˇchawˇma teˇ maˬ cawˬ maˇ jaˇ le. Yawˇ ve kanˉ cawˬ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ leh shu htaꞈ taˇ piˇ ga piˇ teˇ hpaˍ Dawˬkaˍ yawˇ te ve ga piˇ ve. Hk'e te chi hk'e ga piˇ ve taˇ piˇ ve Dawˬkaˍ teˇ g'aˇ teˇ htaˇ kaꞈ leh naˬ leh suh ve. Suh teˇ htaˇ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ Peˍtruˆ htaꞈ ca kuˬ tcuh, Peˍtruˆ laˬ leh, oˇ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ kaꞈ hpoˆ hawˬ jaˇ ve lehˬ, hk'e ngaˬ hui oˇ kaˬ lo yawˇ te aˉ ve aˉ poꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ nyi maˍ laˇ ve ce. Hk'e te awˬ leh k'o, Peˍtruˆ bon lawˬ piˇ leh Dawˬkaˍ teꞈ la. A htoꞈ ma G'uiˬsha chi hk'e taw taw sheˉ lai ve yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ, daꞈ ve kanˉ te yawˇ te maˇ shu aꞈ ga piˇ taˇ piˇ ve kanˉ lehˬ, shu aꞈ taˇ ga piˇ taˇ piˇ kanˉ cawˬ chaw yaˇ ceh sheˉ lai ve, G'uiˬsha kaꞈ sheˉ lai jaˇ pa taw cawˬ lo Dawˬkaˍ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve le, cawˬ lo Dawˬkaˍ. Venˇ baˬ ca pa la ngaˬ nyi ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ suh htaˇ shu nyi ma hk'e taˍ ve. Teˇ nyi nawˬ ngaˬ suh kaˇ chaw teˇ oˇ chaw chi teˇ g'aˇ chaw sheˉ lai tuˬ cawˬ jaˇ. G'uiˬsha haꞈ ve chaw yaˇ haꞈ ve chaw taˇ piˇ puiˉ ve, G'uiˬsha maˇ teꞈ tu tcuh leh kaꞈ maˇ hpehꞈ le, awˬ lawn k'o G'uiˬsha kaꞈ sheˉ lai jaˇ ve lehˬ, chi taw taw ve yaˇ miˇ chaw ha k'aˉ puiˉ ve taˇ piˇ puiˉ ve, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ te ve, a shaꞈ k'awꞈ teꞈ laˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ nyiˇ Jawˇmawˇ ka naˉ ve 4 ka naˉ 8 leh 7, 37 awˬ hk'aw nyi htaˇ a shu g'a mawˬ leh Shuˉneˍ venˇ awˬ hk'aw chehˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ paw sha ve mehˬ chi maˇ paw sha jaˇ le. Chi pa taw paw sha jaˇ pa taw, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo yawˇ co-e htaˇ Eˇliˇshehˇ lehˬ G'uiˬsha tcuh kaˍ paˍ. Eˇliˇshehˇ cawˬ G'uiˬsha ve chaw tehꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ leh Eˇliˇshehˇ htaꞈ te leh, yawˇ ve yehˬ hk'aw kuˬ leh caˍ piˇ taw piˇ ce. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ ve yehˬ oˇ hk'e caˍ piˇ taw piˇ ce yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh le. Eˇliˇshehˇ chehˇ tuˬ ve bawehˇ teˇ hpaˍ hk'a te leh kuˬ teˇ hpaˍ, Eˇliˇshehˇ zuhꞈ tuˬ ve kuˬ leh Eˇliˇshehˇ ve kuˬ leh hkui lawˇ teˇ hpaˍ yehˇ tuˬ ve teˇ ceuˬ le le, yawˇ ve bawehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ yawˇ gu piˇ ve, G'uiˬsha kanˉ teˇ hpaˍ le. Awˬ lawn Eˇliˇshehˇ cawˬ k'ai k'ai laˬ laˬ te chehˇ pa taw naˉ suh chi awˬ hk'aw lo le, ca pa taw awˬ hk'aw lo Eˇliˇshehˇ dawˇ ve, oˇ yawˇ kaꞈ chi taw taw yaˇ ma teˇ g'aˇ ga laˇ leh G'uiˬsha bon pa taw g'a ve chaw a htoꞈ ma te k'awꞈ piˇ taw le G'uiˬsha-oˬ k'oˆ piˇ ve. Awˬ leh meuˇ htaˇ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ Geˍhaˍsiˆ k'oˆ le, yaˇ ma chi htaˇ awˬ hpawˇ kaꞈ mawˇ, yaˇ kaꞈ cawˬ maˇ g'a, yaˇ maˇ cawˬ. Ca leh Eˇliˇshehˇ k'oˆ ve, nawˬ nehˉ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ awˬ yanˇ chi htaˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Hk'e yaˇ miˇ chaw G'uiˬsha tcuh kaˍ paˍ lonˉ g'a taˇ heˍ laˇ. Yaˇ paˍ ehˉ chi teˇ g'aˇ ve awˬ shaˍ shaˍ te shaˍ lehˬ la leh, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ k'awꞈ te htaˇ, haˆ chuˬ te naˉ leh oˇ ve suhˍ tawˆ hk'a te leh yawˇ te tuˬ la ceh. Teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tehˬ la G'uiˬsha chaw shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ca lonˉ hkehˉ leh, hkeh geh meuˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve le. Yawˇ oˇ Aˍfriˆkaˆ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca te ve bon hkawˇ ca mehˍ htaˇ, yawˇ htaꞈ miˬ guiˇ yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ oˇ ve, yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a oˇ ve chaw awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ cawˬ oˇ chi htaˇ kaꞈ zuhˬ taˍ dawˬ la leh, zuhˬ ponˬ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve, awˬ piˇ ma k'o G'uiˬsha ca ve chaw. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ teˇ nyi bon maˍ leh k'oꞈ-e teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'aˬ k'oˆ piˇ le shehˍ ma, Nawˬ hui haꞈ yuˬ ca laˇ dawˇ laˇ haꞈ yuˬ laˇ awˬ pon caˇ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ k'oꞈ-e yoˬ teˇ pawˆ maˇ gaˬ la. Awˬ viˉ ma cawˬ lawˇ sheˍ lawˇ sheˍ, ca lonˉ oˇ nyi ngaˬ hpawˇ k'awꞈ la ngaˬ hpawˇ a ciˉ bon a ciˉ laˬ laˇ. Hk'e te leh shaˍ lonˉ chi G'uiˬsha ha pu dawˇ k'oꞈ piˇ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ le, Yaꞈ nyi ngaˬ zuhꞈ aˉ ve kuiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hpawˇ a, kuiˬ yawˇ ve taˇ pa, zuhꞈ pui taˇ pa leh zuhꞈ pui awˬ hk'aw lo zuhꞈ yaꞈ pui aˉ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na lawˇ kaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o oˇ hk'e k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, bon kaꞈ lawˬ piˇ aˉ ve le. Peuˬ kaꞈ leh, awˬ viˉ ma chi awˬ hk'aw oˇ shaˍ lonˉ zuhꞈ tcuh ve kuiˬ zuhꞈ tcuh leh shawˉ pawˍ hk'e gaˬ htaˇ, awˬ hpawˇ hk'e te shaˉ hkiˆ hkanˍ leh, mehˆ htaꞈ awˬ ve naˉ, a mehˉ ngaˬ teˇ g'aˇ maˬ kuiˬ chi teˇ hpaˍ zuhꞈ ve chaw ngaˬ awˬ pon zuhꞈ dawˬ gaˇ kaꞈ a cehˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve. Zuhꞈ dawˬ gaˇ a cehˉ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ a shaꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la naˍ maˇ shiˍ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha yehˇ chehˇ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui liꞈ hk'aw htaˇ Pawˇluꞈ ve hpaˇ ceh k'ai leh kaꞈ shu htaꞈ ve na e ve, Peˍtruˆ aˉ g'uiˬ ha ceh kaꞈ lehˬ k'ai ve teˇ htaˇ na e ve, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ leh, awˬ tcuhˉ naˉ ceh a shaꞈ teꞈ la awˬ hk'aw chi teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ g'a maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ to maˇ tehꞈ ngaˬ hui yehˇ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi leh shu hpehꞈ ba la awˬ to teˇ hpaˍ g'a la ve lehˬ, ngaˬ hui Eˇliˇshehˇ ve awˬ g'uˬ g'uˬ lehˬ suh leh G'uiˬsha naˍ maˇ g'a hpaw a k'o awˬ leh hk'a gaˬ hpaw ve G'uiˬsha suh ve awˬ g'uˬ g'uˬ lehˬ, awˬ g'uˬ g'uˬ a shu oˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'aˇ shu maꞈ teˇ hpaˍ laˬ leh k'o, laˬ ceh leh suh ve chaw teˇ g'aˇ taˇ leh oˇ baˬ keu ve ceh. Baˬ keu awˬ ti chaw Eˇliˇshehˇ ve suh ve awˬ ti lehˬ, awˬ g'uˬ g'uˬ a ca dawˬ teˇ g'aˇ oˇ ve hpaˇ teꞈ la dawˇ la. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi beuꞈ teꞈ ve ceh maˇ heˆ. Nawˬ suh tuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, nawˬ ve a shaꞈ ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi leh, chaw teˇ g'aˇ le le peˬ pa la tuˬ ve awˬ g'aˇ g'a tuˬ cawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ hk'e teꞈ chehˇ leh awˬ liˇ hk'aw shu aꞈ maˇ maˇ piˇ, hpu shi piˇ maˇ g'a kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ lo G'uiˬsha haꞈ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ teˇ ceuˬ, nawˬ k'awꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le shu aꞈ piˇ leh a shaꞈ